Aduh. Sehat-sehat sih, nak Kuningan tau sih. Wih, sampai kéné nak mabalih ya. Sana sepi. Jadi ramé. Jengkel tuh. Wadah. Udah. Hei. Mana sih nih? Suut, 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 suut. Abot, abot. Oh, sing abot. Nih. Ini. Oke, bro. Ada, ada. Lo kéweh. Hidup nak kéné no ya. Aduh. Coba yuk kawé cina kéné-kéné. Ayo kawé ringgit. Aduh. Tumbén, adi pragina. Tumbén ngayah di Pura Besakih, no. Adi Besakih, orang ci. Iya. Sing buku ci Besakih nih. Pura désa nih. Wah, percaya nih pura désa. Udah ketutup orang ci nih. Nggih, penonton, nak kok anak Besakih niki nggih. Oh. Jangan, jangan Besakih. Sing bocah Gunung Agung tuh itu. Oh. Wah, gitu ya. Iya. Itu ci matapa maan bidadari. Dari apa? Dari Nisa. Aduh. Demen ati dadi Upin ya Ipin goda ayo dari punya ci. Mewah, Bang. Penonton tuh dalam undap-undap ya, guni sebenarnya. Mara mesum jadi itu. Oh, munyi hujan ramé. Jadi penonton pun ramé. Nah, agak banyak suéca ini nyak nang ini aja. Demen deh jadi ngayah tuh. Padahal tuni buman kopi. Bas manis kopi, ya, neng abang manis. Ayo Elan nih. Ayo Elan. Tuh manis kopi. Tuh, malah kopi. Keros, lu bos, bos molol. Ini lah ya, wah. Aduh. Mani ngantos kal pesu aja. Ajak ci busan motor di duri. Ngohong, ngohong. Coba mikir, apa ya kepenya kalau pesuang nih gitu. Ah, jan. Cek dari tengah pesuang nih gitu mana? Ah, bahaya pesuang di tengah. Hari gitu? Iya. Ci mesuang di tengah gedé tanggung jawabné. Gitu? Ah. Bisa gitu? Maka di sisi mesuang. Aja kurang sih tadi di tengah. Aduh, duh, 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 mikir jorok ini. Wah, onyang nih ngetis nih, tukang terang iji nih. Ah, jan, tukang terang sing ngenah, dunia idolar aja lakuné. Orang nemu sudang sanja. Ini, ini, saya Pak Wi aja deh. Pak Wi. Aduh, Bence, Pak Nono aja tuh deh. Ya, Ben. Nih, Bapak lagi ada di kodam. Ada udah jahat ini. Nyén. Pak Yan Pasar. Aduh. Ada. Sampun tersinggung ya, sama-sama aja. Padahal ini gedean ini. Mana yang mau belajar aja usir. Bukan perang orang kita ibu itu. Kok bisa bisa ya? Ada minta, tapi ibu almarhum. Iya, enggak? Nang Gendro. Ai, salah tapi bercanda ya. Ini, Bang. Terus mana yang demen nanti? Oh. Ini yang di Pura Dalem ngayah. Ini ben di Pura Désa ngayah. Nah, Pura Dalem jak ci maséwa ngayah. Oh, kalau lén. Lén, kalau adén ci jak. Oh. Ngomong-ngomong kan, ini ya. Ngomong-ngomong, ci kan dadi tukang sénsor. Hah? Makelo kan tuh. Terus ya? Kondén bang pantun terus wah kayak gamal. Iya, gamal yang duni nih mah gamal. Bocil tukang ugal cara sampi makilip. Wah, paling rajin, paling si malu, lon nih kalau mau payas. Oh. Nah, bang, oh, pantun kok tukang ugal. Kagak. Beli canang misi ragi. Misi satu garangit. Wih, artinya? Dék lanang ngunjuk gigi, kadit tuh ulian kejengit. Bacilah banten. Ning duni wong mikir-mikir sing bakat, sakit nah. Mungkin tuh orang ya. Uang kopi, bawa bang. Oh. Bang nasi kopi no, kopi no. Apa? Wah, mau imbo jak nasi goreng si Uyong apa? Siapa? Bel, ya usia. Be? Be Buyong. Oh, Be Buyong. Mara gagah tuh pelot-pelot Buyong. Mesti ngewek kan belum gagah. Masih ada-ada. Hah? Nah, nengok batis nasi. Tik. Tik. Kéné Buyong. Ih, gitu. Nah, gelak-gelak kok masih. Pedalem masih pedagang mah nasi. Sing betul lah mah nasi ya. Oh. Dan tahu aja masih masak. Nah, meni wong balik ya. Yén meni cicing wong ngawak sih. Iya, nih yo. Iya sih. Iya. Nganyen ya. Lu Indra aja nih. Cemilan sajan gitu. Asal tepuk nak lo mau kumis yo tuh. Emang, kamu yang emang. Emang, lu dunia lagi yang mediman. Hujan-hujan dot jadi yo. Kupung lu dunia. Awi wi, wi wi gitu. Kupung lu ah. Au. Paling orangnya wang aja hojok tuh. Duh, kéweh banyak Lindra. Asal bejering kumisnya kéweh. Man, pok ni man, sugihan pipiné, aduh. Merinding ketika buluné bedél. Kéweh saja. Pulas saja menang Lindra gitu. Nih, menyenang bisa cipik ketika semua. Bisa. Aduh, kosot-kosot gitu. Aduh. Nih. Nah, suwun mendung ya cing, oh ya sih. Wah, ini nyesengnya kengken, batok cuma aja. Cek denget doh, mengayal kan. Biar gitu, men kurang cian datang bu kan bulan merah terus kurang kan sing ngidang masih. Oh, bulan merah. Sing adi sama tuh kayak apa sih? Sampai barak. Oh, ngerti, ngerti. Ngomong-ngomong, itu kan belum gelo di tukang sénsor. Boleh gua tekon, lo konén kagak. Ben, kata gitu. Ben. Kena, kena, kata gitu. Kan lupa yang sénsor, kerang. Oh. Nah, begitu. Ini ensam, ci ada ensam, ini ensam. Apa ensam? Wah, ci do sama gitu, sénsor. Gitu. Nah. Ini suud ngejang sambo sana. Apa? Ini suud ngejang sambo. Ngejang sambo. Oh. Ini nyeluk, ini jak genit nah. Oh, ci mau buruh sih. Main, main dina lah nih. Oh. Pasing mat né, kebisan ci lagi sidang, dia nggak bisa. Wéh, bukang penék, bogakan. Bukang penék apa ci né? Gék nang nyuh. Nang nyuh? Gagal, karena sing suba menék. Iya, sing suba menék, kan? Oh. Gagal. Gagal. Ada yang sing mau nyoba, kan? Bo maan nyoba, nah, karena sing bani, nah, maksudnya, né tubuh né bani. Wih. Tuh, né sukses. Ah, tubuh kan né. Tuh, bo. Jadi, bo ngasilan besik tengah. Besik tengah? Besik tengah ngasilan. Tuh, né sukses. Siapa sukses, Cik? Oh, artinya satu lima, jiban gaji né tubuh. Ah. Maksud ci satu lima? Mun besik tengah, satu lima. Hah? Oh. Tubuh apa né? Tubuh kuningan. Oh, gini dah ngaca. Terus sih mulai harus praga, aku kayak itu besik ya. Besik itu nak kewah, apa nih? Amul-amul, las kurang sih, ya. Pokok lagi bené. Pokoknya waduh ingat-ingat. Leng dunia aku pikir di tengah apa itu besuang di sisi dia gitu. Kéné mau murut yang lain. Kita blok ini kun. Si lén kompak sing bambang lagi. Oh, itu ya. Nah, kéné ya. Kéné ya. Waktu kan bo empat né. Oh, petang masih ya. Nah, boleh itu nih petang. Kéné. Ih, sap, Ci. Raga kan dadi guru lé pidan. Dadi guru? Yé, sap, Ci, wak ngajahin prajurit. Yé, saja raga ngelah prajurit aja nah. Ah, Ci kan maan dadi guru barong. Guru barong? Ah, sap, Ci. Kiat lah. Né jo, anu buku Uyak Ujang kan terus. Begitu kan. Nyisik-nyisik aja. Pudar. Artinya nu inget tuh lontar barong tuh. Nu aja muncul-muncul lagi, Dek. Nah, begitu wadot nekuk ngecipok mesolah gitu. Oke. Ah, jan nih, kan solah. Kok iban di pura désa nih. Solah jadi dah. Nah, mah gitu antos aja nih. Bagus solah sih nih. Orang cuma solah kan. Nah, mana barong ket ci malu? Barong apa? Ket. Ket. Nah, barong méng tuh bawa cuma itu. Néné, néné, nyemak aja jangan. Nah, antos nih. Nah. Kenapa? Antos nih malu. Yo, ya, jang. Yén rokok malu dak lanang. Gue tukang kecek sedang melihat. Ih, kacau. Wah, pakai rini. Undang-undang pakai rini. Nyentuh. Dek miong. Nyaman, milu gamel. Milu je. Nyaman, milu gamel. Tuh Jimmy ya. Gir. Oke. Gamel, gamelan. Nggih, kenapa?